Et si on révisait le bac de philo grâce à la musique? Dans cet épisode, je te parle de la notion de conscience, du philosophe Pascal et du groupe de rock Nirvana. Mais pour ça, on va s'inspirer en partie d'un bouquin génial qui s'appelle Rock and Philo de Francis Métivier. Dans la notion de conscience au programme du bac, il y a un auteur incontournable, c'est le philosophe Pascal. Il a écrit une punchline très connue, le moi est haïssable. Pourquoi Pascal écrit une chose pareille? Faudrait-il se haïr soi-même selon le philosophe? Ça va un peu à l'encontre de tout ce que les coachs en développement personnel nous apprennent. Si on ne s'aime pas soi-même, comment pourrait-on aimer les autres autour de nous? Alors, ce que dit Pascal, ça rejoint la chanson la plus connue de Nirvana, Smells Like Teen Spirit. Kurt Cobain se traite lui-même de tous les noms dans cette chanson. Il se compare à un moustique, il dit « I'm worse at what I do best ». Je suis le pire dans ce que je fais de mieux. Et il se sent même pathologiquement stupide. « I feel stupid and contagious ». Non seulement stupide, mais contagieux en plus. Kurt Cobain nous donne ici la clé pour comprendre la citation de Pascal. Chaque être humain s'imagine qu'il est au centre du monde. Car contrairement aux autres animaux qui n'ont pas vraiment conscience d'eux-mêmes, l'homme a une conscience exacerbée de son existence et de sa personnalité au point qu'il s'imagine être le centre du monde. Beaucoup d'êtres humains sont prêts pour leur propre jouissance personnelle à mettre en danger l'écosystème dans lequel ils vivent, car ils accordent une importance démesurée à leur propre moi. Cette conscience de soi nous permet de créer des œuvres singulières comme la musique de Nirvana, mais elle peut aussi devenir une illusion en nous faisant croire que nous sommes le centre du monde. Mais il y a quelque chose de plus profond dans cette citation de Pascal. Le moi est essentiellement une construction de l'imagination. On s'imagine bien plus important qu'on ne l'est. Et c'est ce que la psychanalyse va découvrir bien plus tard. On se construit une image idéalisée de soi-même. Et le pire, c'est qu'on souffre ensuite de cette image, puisqu'on n'est jamais à la hauteur de ce moi imaginaire qu'on a construit de toutes pièces. Toute notre vie, nous allons souffrir de cette illusion selon laquelle nous devrions être quelqu'un de bien plus beau, plus intelligent, plus intéressant que nous ne le sommes. Kurt Cobain dira dans cette chanson « It's fun to lose and to pretend ». C'est drôle de perdre et de prétendre. Par rapport à ce qu'on prétend être, on est condamné à perdre, parce qu'on ne sera jamais à la hauteur des prétentions de notre moi, qui s'imagine être le centre du monde. Tout le rock grunge de Nirvana consiste au contraire à se défaire du moi idéalisé pour assumer notre crasse, qui est la traduction littérale de grunge. Même le chant de Kurt Cobain ne cherche plus à être enjolivé quand il finit complètement saturé à la fin dans un cri de désespoir. Le chanteur grunge, comme le philosophe Pascal, s'attaque à l'hypocrisie sociale qui consiste à montrer nos vêtements les plus chics ou notre voix la plus pure. Au contraire, Kurt Cobain assume ce qu'il est en dévoilant sa face la plus sombre et la plus maladive. D'ailleurs, le rythme même de la chanson incarne sa bipolarité maladive. Il y a une alternance entre des moments de torpeur très lents et des pétages de plomb très agités. Kurt Cobain préfère nous montrer ce qu'il est en vérité plutôt que d'inventer un moi imaginaire qui serait construit juste pour nous plaire. Et c'est là tout le paradoxe. Kurt Cobain nous séduit précisément parce qu'il refuse la séduction. Il nous séduit non pas par de belles paroles, une belle voix ou des notes pures, mais au contraire, par son authenticité.